Ukioq manna aggustip qiteqqunnerata nalaani Nuummiipput Aalborgimeersut politikerit inuussutissarsiutillit eqqumiitsuliortullu. Nuummi pisunik ataqatigiissaareqataasoq Aalborgimilu kalaallit illuanni pisortaasoq Søren Stach Nielsen ulluni pisoqarfiusuni malittarivoq. Ullormi siullermi Aalborgimeersut Sermersuup Kommuniata allaffeqarfiani Nuummiittumi tikilluaqquneqarput. Det glemmer jeg aldrig. Taamani ilaasarami. Ja. Så, paarlatsissamik. Ja, der kom meget vand der, det kan Ja, det gjorde der da. Tassa una Aalborg Kommune taava Sermersuup Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigiittaramik qangarsuarli. Ukioq manna suleqatigiinnerat nutartissaagamikku, qallunaatoorlugu venskabsbyaftale taanna itsertussaagamikku allanik ilallugu. Taamaammat Aalborg borgmesteria tamaaniippoq, kommunalbestyrelsimi ilaasortaqataat arlallit. Taavalu aamma imaattoq erhvervsdelegationeqarpoq. Taava taassuma saniatigut nipilersortartut arlallit. Aamma siornaak maaniittut Dunkelfolkimik taaneqartartut taakku kiinarpassualerlutik isiginnaartitsisartut aamma ilaapput. Taavalu aamma meeqqat pingasut Aalborgimiut imaluunniit kalaallit Aalborgimiittut tassa aamma ilaapput. Illit susuit tassani aaqqissuussinermi? Tassa uagut suliassaq uagutsinnut tunniunneqarsimavoq aperivaatigut suliarisinnaanerput ataqatigiissaarineq. Tassa aaqqissornikuuarput tamaani konsulentia peqatigalugu. Uagut Aalborgiminngaanniit tikittussat taava tamaani suliassat imaluunniit ataatsimiinnerit marluulluta aaqqissorniarsimavugut. Assassaaq borgmester Thomas Kastrup Larsen, kommunalbestyrelsimi ilaasortat Aalborg kommunalbestyrelsiisa ilaasortaa, kommunalbestyrelsiata ilaasortai aammalu Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat, taavalu aamma pisortat kommunininngaanniit marlunninngaanniit aammalu atorfillit assigiinngitsut immikkut ilisimasallit maanga tikeraarnissinnut tikilluangaaratsigit. Taamatuttaaq aamma immikkut soorunami tikilluaqqunngitsuussanngilakka inuussutissarsiornermut ingerlataqartut. Aammalu ualip ingerlanerani kulturilerisut tikittussaassammata periarfissarissaarumaarpugut aamma taakkua naapinnissaannut. Tamassi uummammi pisumik tikilluangaaratsi. Kikkut peqataanissaat kiap nassaarinerpai? Tassa Aalborgimiut nassaarinikuuaat. Aalborg Kommuniat allaffeqarami Arctic Consensusimik taaneqartartut. Taakkua suleqatigigamikkit Aalborgip eqqaani Kalaallit Nunaannut pilersuisuusut tassami nioqqutissanik assigiinngitsorpassuarnik. Taakkua aperisimavaat maani ataatsimiinnermi ilaarusunnersut imaluunniit angalaqataarusunnersut. Taava taamaalillutik maaniittunik annertunerusumik attaveqalernissaq taanna siunertaralugu. Soorunami aamma niuerneq taanna avaqqunneqarsinnaavoq. Susoqartarniarpa? Tassa politikkikkut ataatsimiiqqattaartussaapput kommunalbestyrelsit taavalu aamma kommunini sulisut atorfillit taakku ataatsimiiqqattaartussaapput. Taassuma saniatigut niuernermi suliallit imaluunniit niuertut maaniittut inuppaaluit naapittussaavaat. Taavalu aamma politikerit pulaartussaapput assigiinngitsunut, taavalu aamma ukua nipilersortartut isiginnaartitsisartullu assigiinngitsunik saqqummiisussaapput. Neriuutigaarput uagut akuunitsinni, imaluunniit uanga neriuutigivara, tassa Kalaallit Illuat Aalborgimiittoq akuuneranni suleqatigiinnerat taamaattumik ingerlannissaa. Soorunami ingerlanikuuvoq kisianni sulisut Kommuneqarfik Sermersuumi Aalborg Kommunianilu sulisut taarseriarmata ilaatigut suliaq arriillisarmat. Kisianni Kalaallit Illuat Aalborgimiittoq ukiorpassuarni ataanikuuvoq uagut taamaalluta immitsinnut neqeroorutiginikuuvugut suleqatigiinnissami kivitseqataaniarluta. Taamaattoq akuusussaavugut, qitiusussaavugut suleqatigiinnermi. Imaanngilaq uagut suliarissagipput kisianni allaffittut uagut atorneqartussaavugut. Taanna neriuutigivara uanga. Taava soorunami Aalborgimiut neriuutigivaat kalaallit Aalborgimiittut imaluunniit Nordjyllandimiittut atugaat ilanngullugillu maanga attaveqarneq ilorraap tungaanut saassasoq. Ullumikkut programmimmiissorusaarpara. Assut ullut tamaasa ullaap tungaanut naapittaratta ukua aaqqissuisuusut inuit sisamaalluta. Immitsinnut arlaannik puigorsimasoraluta, imaattoq, eqqartorlugu ullumikkut kikkusussappat, arlaat nutaarsiassaqarpat allanngortoqarpat ammiissupalluttarparput taava agguartarpagut arlaatigut ima pisariaqaraangat soorlu uanga ullumikkut saqqummiisussat taakku misissortussaavakkit imaluunniit ornittussaavakka. Takullugu iluamik ingerlanersut, naapitassaat naapinnera amigaataqarnersut. Taava taassuma saniatigut ingammik ukua politikerit sunissaat taakku eqqumaffigisorujussuuakka. Tassami imaattoq akisussaasuugama Aalborgiminngaanniit imaattoq delegationimut pilersaarusiornerani. Taamaammat qulakkeertussaagakku iluamik ingerlanersut tassami. Arlaatigut imaattoq oqanngippunga aporfarinnginnersut una programmi eqqarsaatigalugu. Ukua oqallinnerit, isumassoqatigiinnerit taakku akuuffiginavianngilakka. Kisianni naapitassatik naapittarnerat, piffissaq allanngortoqassagaluarpoq soorunami uanga taanna eqqumaffigisussaagakku. Taama ullaat tamaasa una Aalborgiminngaanneersoq kommunaldirektøri naapittarpoq oqaloqatigiissarput ullumikkut susoqassaaq allanngortoqarpa. Inuppassuugatta inuit 63-iugatta Aalborgiminngaanneersut taamaammat ilaatigut ulapinnalaartorujussuusarpoq qulakkiisarlugu tamarmik suliatik suliarigaat saasanerlugu. Taava taassuma saniatigut kalaallit Aalborgimiittoq ullaap tungaanut ullaaq ataatsimiiqatigisarpara ullut tamaasa arlaatigut takkuttoqartarmat isummerfigisassaq. Kisianni uagut utaqqilaaruk. Søren Nielsen. Søren Nielsen. Tassa imaattoq, ila Aalborgimi politikerit marloqiusaagamik. Aamma una. Hej. Aalborgiminngaanneersut Dunkelfolket pikkorissaapput Nuussuarmi, illorpummi taavalu aamma Nuussuup Atuarfiani eqqooqqaaq. Taakku takusalaartussaavakka. Jeg var lanceret for nogle par måneder siden. Ja. Det er fint. Altså, ministeren var optaget, men det var fint med departementet. Ja. Hun er altså også, hun har en fortid dernede på, okay, på Dronning Ingrids Hospital. Ja, ja. Ja. De lavede større ændringer, der er sundhedsdepartement her for et par år siden. Ja. Og styrelsen. Styrelsen. Ja. Ja. Hun er en gammel kollega, jeg sad derovre før. Ja. Så. Goddag. Massakkut Aalborgimiut aperinartussaavagut tulleruttunut qassit assigiinngitsunik peqataassanersut. Taakku kommunit piissiartussaagamikku. Tassa aatsaannguaq ima atorfilittat oqaloqatigiillatsiarpakka politikerit ataatsimminnerni sorliit peqataassanersut aaqqissoratsimi aperigakkit kikkut sumi peqataassappat. Massakkut radiofilmimut ukua nipilersortut pikkorissaasut ornissavagut. Ilisarnassusia. Det er godt, du er her. Det er dig, jeg skal have fat i. Vi har booket et virksomhedsbesøg, ja, til rigtig, rigtig mange. Ja. Og så jeg vil høre, om I vil med. Det tror jeg gerne, vi vil. Hvis vi kan det. Altså, det er her i eftermiddag, ikke også, inden vi skal spille? Nej, det er klokken 12. Okay. Men hvis vi kommer derned, tænker jeg, det vil vi gerne. Hvor mange er det nu, I er? Vi er 10 i alt. Er I 10? Men det kunne også være, men at, det ved jeg ikke, hvad du tænker, om det er for mange, eller hvad? Det er nok lidt for mange. Jeg snakker lige med Leslie, de er færre. Ja. Hej. Nej, jamen, det er jo, jeg er jo med dem jo. Du er med dem, I er 10 i alt. Ja. Men altså, det kan være, at eleverne, de vil tage tilbage til, eller gå rundt i byen eller et eller andet. Ja. De skal op og spise. Ja, men om ikke andet, de voksne af dem, så må man sige. Ja, det er jo så vi tre. Så er I tre, ikke? Og høre os, hvis de ikke har lyst til at. Ja, det er åbent for alle borgere i byen. Koncerten. Men det var sjovt at lige lave det her i 2 minutter med jer, hvis I har lyst til det. Der er ikke noget, jeg er bange for. Det er bare ikke. Og det gør bare det her. Det kan I prøve at overveje. Jeg kan overveje det. Hvad siger du? Hvad? Ja, ja, vi skal nok spille med også. Ja, spiller vi sammen? Ligesom vi gør nu. Vi vil bare gerne have nogen, der hjælper os, fordi det lyder. Taakku assut Aalborgip imaattoq, Talent Akademi taama taaneqartartut. Taavalu studenterhuset, tassa inuusuttuaqqat imaattoq naapittarfiat, assigiinngitsorpassuarnik nipilersortartut naapittarput tassani. Taakku saqqummiussaagamik pingasunngarput taavalu aamma pikkorissaallutik. Erinarsornermik, saqqummiinermik, imaluunniit aatsaannguatsiarasut. Joo. Maaniittut peqatigalugit, ila tassa kissaatiginartuugussumik suuna aamma sunertaa maani inuusuttuaqqat naapillugit, taava nipilersoqatigalugit. Uanga tassa massakkut nipilersortut ippassaq oqaloqatigiartussavakka aperalugit ulloqeqqanut Air Greenlandimut pulaarnissamut peqataarusunnersut. Taava taassuma taanna pereerpat aaqqissueqatiga naapissavara oqaloqatigalugulu taava Namminersornerullutik Oqartussat sanut ataatsimiigiartussaavugut. Oqaloqatigisat inatsisit pissarsiarisiuk. Aa, tassa inatsisiliortoq. Massakkut una inatsiseq, inatsisissut illersugaanngitsut, ataataqanngitsut, anaanaqanngitsut pillugit inatsiseq qangali Danmarkimi Folketingimi imaattugaat, qanoq oqartarpugut. Inatseq nutaaq. Tassani kalaalerparujussuit Danmarkimiittut nalugamikku taamatut inatsiseqartoq imaluunniit taanna imaattoq tørnikuunnginnamikku. Taava suleqatigilissagatsigit makkua maaniittut inatsisiliortugut paasiniarsaralugu kalaallit qanoq illugit pissarsiarisinnaapput imaluunniit informationimik assigiinngitsunik paasissutissanik taanna inatsisit pillugu qanoq illugit imaattorsinnaapput pissarsiarisinnaapput. Uagutsinninngaanniit siaruarlugu. Tassa Aalborgimiinnaanngitsoq kisianni kalaallit illugit tamarmik suleqatigisarakkit. Taakkua ataatsimeeqatigiussaavakka qaammat naasinnagu. Tassani qaqittussaavara uani suleqataavimanersut kalaallit illugit. Uagut kisianni tassa kivikkallassavarput. Tassa taama imatut tuummiutoorlugu netværkiliorput. Tassa netværkeqareeratta. Ila suleqatigut assigiinngitsorpassuugamik. Taava taakku aqqutigiinnarlugit siaruakkumaarparput una paasissutissaq kalaalerparujussuit nalugunaramikku. Inatsiseqartoq. Manna pisoq sunaana? Tassa una saqqummertitsineq Aalborgip umiarsualiissua angalasoorfiginikuuaa ukuupput Mylius Erichsenikkut taamanikkut 1905-oqaaq Tunup avannaarsuani imaattarmata, misissuiartarmata. Taamanikkut eqqaamarunarparsi angerlanerusut Jørgen Brønlundip ilaavoq, ajunaarpoq, ajunaartut arlalippassuupput. Taava eqqumiitsuliorpoq qallunaat tamarmik naapuq assiillugit saqqummertinnikuugatta taamaalillugit assorujussuaq kusanarput. Ukua 28-oqaat marluinnaapput sætsit tassa amerlanerusunik sananikuunngilaq, taamaammat kusanartorujussuupput, alutornartorujussuupput, eqqarsaatigalugu oqaluttuarsartaa, imaattoq, eqqarsaatigalugu assut nuannerpoq taamatut saqqummertitsisoqarsinnaammat maani. Aalborg umiarsualivi pingaarutilerujussuuvoq aamma. Tassa taamaappoq, Nuummuunnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaannut imaattoq, Kalaallit Nunaannut nioqqutissat Aalborgiminngaanniit aallartinneqartarput 64 procent. Taamaammat Aalborg umiarsualivissuaq Kalaallit Nunaannut pingaaruteqalaartorujussuuvoq tassuunartaasut. Imaluunniit aamma Imaattoq Aalborgimut aamma soorunami taamaalilluni pingaaruteqartorujussuuvoq suliffippassuit saniikkamik. Aalborgip umiarsuliissuata ittuat taavalu aamma siulersuisuata siulittaasuat maaniippoq, aamma atorfinillit arlallit. Taavalu taassuma saniatigut soorunami Kalaallit Nunaanni niuertut arlalippassuit aamma tamaaniipput. Ulapinnarpa, sukkut ulapinnarpa? Tassa imaattoq ukua ataatsimiittut politikerit atorfinillit kisimi imaattoq sullinnginnakkit kisianni aamma imaattoq isiginnaartitsisussat nipilersortullu aamma taakku ingerlattarakkit. Inuppassuugamik inuit qeqertarsuit maanga tikeraarami taamaammat ilaatigut nalornilertaaramik assigiinngitsorpassuit isumagisarpakka ullumi. Assorsuaq nuannisarput. Aamma unnugu imaattoq angalaartussaapput, angallammik attartuiat taanna aamma iluatseriarami. Taavalu arlallit maani nalunngisaqartut nammineq aaqqissuillutik aqagu aallartussaapput, angalaartussaapput, taamaammat sila soorunami anorersugassagaluarpoq taanna allaavoq, kisianni siallerusaarnera uannut alianaaginnarpoq. Nuummiutoqaama alianaaginnarpunga. Aamma soorlu Aalborgimiut Nuummiut aamma Aalborgimiuteqartarpat? Aap. Taamaaliortoqassava? Tassa ukua massakkut Aalborgimiut ilaa maaniipput. Taava eqqarsaatigisoralugu. Aap. Taava ukiut marluk qaangiuppata Aalborgimiut aaqqissuissapput. Aalborgimiissapput. Taava taallugu Nuuk Dag i Aalborg, massakkut Aalborg Dag i Nuuk. Taamaalillugu imaattoq paarlakaajaammat. Har I haft kontakt med Musikskolen? Nej, var det ikke på Færøerne? Er det ikke her, eller hvad? Ja. Hva? Det ved jeg ikke. Nå, men er det ikke Kaja, der fortalte mig, at de var på turné eller et eller andet på Færøerne? Jeg er fra Aatsaannguaq takusassaqarnerput. Assut qanoq nuanneqaat. Aamma ukua tusarnaartikikkaluarusukka kialas nuannisaarunaqaat. Ukua nipilersortaqqalu pissarsisitsisaramik ikinngutigiinnermi. Tassa una neriuutinikuuarput Nuiffilu tamaani Nuummi inuusuttut eqqaamagineq qanoq ateqarnersut. Nuuk Ungdom i Fremdrift, qallunaatoorlugu taakkua ukulu naapeqatigiinnissaat nipilersortartut ingammik imminnut misilittakkaminnik pissarsiaqarfigisinnaagamikku. Kisianni taanna naluara iluatsissimanersoq, ullut tamaasa malinnaaffiginnginnakkit. Det er fyraftenstid. Ja. Malinnaasilerpassuugut. Arlaasilerpakka inaannut. Nipilersornikut. Taava kisilerput. Ingasanngilaq nammineq ulloq siulleq, kisianni ulluni kingullerni taxanngikkuni, pisuinnanngikkuni. Nammineq ornitassaminik aaqqissuuttarpat. Kiisami aaqqilerunarpoq. Ved I hvad? Jeg tror, vi tager en omvej. Har I travlt? Nej, nej, overhovedet ikke. Bare gerne være tilbage på hotellet sådan inden for et par timer. Noget varmt tøj på, inden vi skal. Okay. Sissimanersoq. Tikeraartumik aamma alutorilaanngitsoorneq. Tassa inummut assorujussuaq alutorivaat aammami. Arlalipparujussuit aatsaat siullerpaamik Kalaallit Nunaanniikkami taamaammat alutorsartorujussuupput. Nuannisaqaat. Silaq ullut siulliit imaattoq iluarnerusinnaagaluartoq kisianni. Assorsuaq nuannisarput. Det her fjeld, det er en af Nuuks kendetegn, så at sige. Okay. Prøv, ja. Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Jeg ringer til dig. Det er godt. Hej. Siuqartoruna. Ja. Angalasussaalluit, angalatitsisussaq ulappusersimagami taama allamik angallamik pissarsiniartarpoq. Sinnaanerlunga immiussipallassagakku. Una ataatsimiinneq Aarhusimi kalaallit illuanni. Aalborgimi. Aalborgimi. Illuanni, sutigut atorsinnaavit? Qaammaterpaaluit qaangiupput imaattoq katsorsaavik saaffiginninnikuugami imaattoq, sulisuat soqarmaanngaanniit Danmarkimi Aalborgimiuummat taava siunnersuutiginikuugamiuk soormi Aalborgimi kalaallinut katsorsaavimmik imannak katsorsaanissamik ammaagussi katsorsaavik. Taava soorunami uagutsinnut appunikuugami taava takusinnaasara malillugu aap atorfissaqartittorujussuusiuk Danmarkimi kalaalerpaalussuit ajoraluartumik assigiinngitsutigut ajornartorsiuteqarmata imigassamik hashimillu ilaallunngullugillu. Uagutsinnut Kalaallit Illuannut iluaqutaasorujussuussaaq imaattoq, Aalborg Kommuniani suleqatigiittorujussuugatta kisianni kommunerpaaluit Nordjyllandimi apeqqutigisaramik kalaallimmi kalaallisut katsorsartinneqarsinnaapput arlaanni. Taava taanna aatsaannguaq naapipput ukua Aalborg Kommunimi Socialforvaltning katsorsaavillu. Taakkulu akornanni isumaqatigiissapput uagut tassa akuunngivippugut, kisianni uagut oqarnikuugatta Kalaallit Illuat tassuunartaatigut akuusinnaavoq illoqarpugut. Uagut ulluinnarni kalaallit naapittarpugut. Ilaatigullu nanoq ajorpugut, imaluunniit takusinnaasarpugut ukua imaassinnaavoq atorfissaqartitsisut assigiinngitsorpassuupput. Ila uku imaanngitsoq ullut tamaasa uagutsinnut takkuttartut. Kisianni nalunngisagut amerlaqimmata taamaammat iluatsissinnaasuuppat assorujussuaq uagutsinnut iluassagaluarpoq aamma soorunami kalaallinut atorfissaqartitsisut. Iluatsissinnaapasippammi? Ilaana, assorujussuaq toqqissisimanarpoq suaallugit oqaloqatigiinnerat aamma una suliaq aatsaat aallartinnginnami uanga ilisimasakka malillugit. Qaammaterpaalussuit oqaloqatigiittarnikuupput, naapeqatigiittarnikuuvugut Danmarkimi qanoq uagut akuusinnaanerluta. Massakkullu kommunillu imaattoq katsorsaavillu akornamminni imaattoq assigiinngitsut apeqqutit qaqippaat taamaammat toqqissisimanartorujussuuvoq uangaalluni neriuppunga ungasissorsuunngitsukkut aallartissinnaassasoq. Aalborgimeersut aasaq manna aggustigugaa Nuummiinneranni ataqatigiissareqataasup Søren Stach Nielsenip malinnaaviginera tamaanga killeqarpoq. Nuup mittarfiani timmisartumut ikiartulinnginnermini Aalborgiliaqqissalluni ullut qaangiuttut pillugit imatut oqaaseqarpoq. Tassa uanga pissarsiaqarfigisorujussuuara inuttut aamma Nuummeeriarama tikilluaqqusaanerat assut taanna nuannerpoq. Taamaammat qujavunga maaniissimammat aamma taamatut tikilluaqqusaanisimammata assorsuaq taanna nuannerpoq. Taava tassa pissarsikkaavisi tamassi? Tamatta aamma ukua qallunaat assorujussuaq pissarsipput suleqatigiinneq eqqarsaatigalugu aamma suleriaaseq assigiinngitsut taakkua tamarmik pissarsiiffigivaat, tassa qallunaat pissarsiorujussuupput aamma kalaallit, Sermersuup Kommuneqarfia. Aamma uagut Kalaallit Illuat Aalborgimiittoq suliassanik ulikkaavippugut, taanna qularinngilara, tassa nuannerpoq.